Fizeram a história dessa descoberta da Bíblia na segunda metade do século XX. Não é apenas um programa pastoral, mas é alguma coisa que me coloca nas veias, alguma coisa que faz parte. Poderlo l'anno prossimo celebrare proprio nella sua terra, in Bielorussia, con una mostra che vorremmo organizzare. Comprende, diceva Norton Frye, questo critico canadese, l'autore dell'opera Il Grande Codice, riferito alla Bibbia, non comprende il senso.